baji jiyo. Nadin pudin phul saba pele, hon jaga jiyo. Ajano elo tore arebar, rede dine mono dude, o ma tore bare bar. O ma dol pittimiyan, sarinei hudu aji jiyo. Nadin pudin phul saba pele, hon jaga jiyo. E jonomot o ma dega degi obar ajane, poro jonomot aro o ma tore pebar sei. E jonomot o ma dega degi obar ajane, poro jonomot aro o ma tore pebar sei. O ma, o ma. Umorotte pele jiyot, o ma, dibe sok adine. Tor obab puron no obo, o ma, tui pele jene. Umorotte pele jiyot, o ma, dibe sok adine. Tor obab puron no obo, o ma, tui pele jene. Jidu jajo ma, gom hulo jonmecho. Ami gome tebong, amatte side no guricho. O ma dol pittimiyan, sarinei hudu aji jiyo. Nadin pudin phul saba pele, hon jaga jiyo. Ajano elo tore arebar, rede dine mono dude, o ma tore bare bar. O ma dol pittimiyan, sarinei hudu aji jiyo. Nadin pudin phul saba. Mui bar bar hidung jonmo ole mora pore, se loge bebiyo poro jonom loine loine hudu jeye ami hono hobor no pei. To tar uddesho gurinei ecche ei dhormo hola. Te hotte onusthan suru no guribar agedi mui hombe olode Sita Devi beber te je muri jeye, tare to ami je no degong. Punnarthi bap-bei ma-bon lok, mui beber tar nadi oinei oi. tar toppettun ebong tarar poribaror toppettun, bebir toppettun mui olode ujoli guri dibi, bebe jonomotte olode te hono prokare toma sidu bul golot oporad, sibe jodi toma sidu guri thele, mone no oye guri bebe, to jana motte asole bebe hub onuragi, lokki. To tar pore mui hombe olode hiyedi, hodadi, monedi, hono prokare bebe jodi toma sidu agat guri thai di oi, ba hosto di thai di oi, mui bebe koi ni oi mui hema sei dongor. Te jate hema pai toma sittun, ebong jodi dugot thai di oi, tumi hamona guri diba, bekkune ami hamona guri dong. Te jate ei je bhikkhu songho ani ani, ei je ami punno guri di, sei punnor phole te jate dugottun mukto oi. Aro tara poribaror toppettun olode hujoli gotton. Pittimit jonmo ole olode tenga poije ba nanan dhoronor rin thai. Nanan dhoronor diyon dan paon jatte pare, dido guri. Bebe thei pare. Hono prokare tar district-e, haror district-e tenga poije ba je hono ekkan jinis jodi pei thaka de oi, tara poribaror toppettun olode hujoli gotton. Tara sidu ejine eji hobar lite. Onusthan sej onar por pore tumi tara sidu olode share gurinei tumi tarare hoi pariba, jate tara siyen porisod guribar chesta guriba. Onuttor Punnokhetro Bhikkhu Songho, tumi jodi onumodon grohon gorle ami dhormo hola peri no gurinei pogoda gotton debo. Subarano sroddheyo Jinopriyo Mahasthobir Bhante dagi jodi onumodon de oi, ami dhormo holabo arombo guribo. Sita Devi bebe, tui hudu jiyoi, hudu agos hijeni, jonomotte no debong ar tore ei pittimit. Jidu thacchoi suge thecchoi, nana babotte da gori di ecche dinot bebe tore. Mukto ode danor phole, juniyo dugot tele. Bor magidir ajjur guri Bhogoban Buddhottun, sora pede ei songsar nibiri jarattun. Sidikke mon majaloi ecche amar dhormo holabot polledi ami sroddheyo Bhante songho dagire phulo gojor nijedi loi ami sroddha dhali buji lobong. Phulo gojor nijedi loi buji lobatte bhikkhu songhor toppettun Topobon Arun Nokhotir odhyokkho sroddheyo Jinopriyo Mahasthobir Bhante dagi, sroddheyo Jinopriyo Mahasthobir Bhante dagi phulo gojor nijedi loi buji lobatte mui hujoli gorongor Ishchandra Chakma tar sohodhormini udijo gurinei bebe jate phulo dokken pobitro jagat jonom loi oi. Sadhu, sadhu, sadhu. Pogoda guribar poredi mui sei Mohakarunik Tothagoto Dhormoraj Bhogoban Buddhore tin polla jur jur sei paradi Arjo Srabok Kolyan Mitro Srabok Buddho sroddheyo Bono Bhantere tin polla jur jur, tin polla jur jur gorongor. Amar icche ei dhormo holabot Subarano Topobon Aitihasik Dhormo Topobon Arun Nokhotir odhyokkho sroddheyo Jinopriyo Mahasthobir Bhante dagi somotto ekottor Bhante songhore tin polla jur jur gurinei ecche dhormo holabot punnarthi bap-bei ma-bon lok. Tumi bege hiyedi, hodadi, monedi bol dinei ecche dhormo holabot tumi bekkun ekottor oyegi. Tomare iyu mor bektigoto toppettun ebong muri jeyegedi Sita Devi bebe paribarik poribaror toppettun othani sadhubad ar kritoggota prokash gurinei ama dhormo holabo pogoda guri. Ikkine ami pogoda gittoi ama dhormo holabo pogoda guribo. Gitto lekkede olode Bicheswar Chakma Sokka dagi pogodani gitto, ar gitto dictionary bode olode Babu Ruben Chakma. Mui tarare pogodani gitto loi ecche dhormo holabo pogoda guri dibatte hujoli gorongor. Pittimit mabo dukken sodor hi oinei. Maboro taleyegun ek jonome no eje sujibore. Hudu agoj hejana goj, o ma hijeni. Tui nei o ma, age bana to hojpana nijeni. Pittimit mabo dukken sodor hi oinei. Maboro taleyegun ek jonome no eje sujibore. Jormo oyo June majo 13 tarigon eccho, 46 salot pele gele amare, December 19 tarik 2025 salot. Bego sigon pobo Shashi Kumar nijo gorot. Uju surung monandoi tore bege hojpan, Shakuntala ma hole bege sinon, Sita Devi to niji nangan. Jorme jorme to sanyen ma pedong poro halo. Magongor ei boran tottun o ma, purinei to ditengor. Pittimit mabo dukken sodor hi oinei. Maboro taleyegun ek jonome no eje sujibore. Tenge janguri uli dagidi, hodok gum nejeyo. Hebar doro pele ma, nijei no henei habeyo. Tenge janguri uli dagidi, hodok gum nejeyo. Hebar doro pele ma, nijei no henei habeyo. Ido dudile ma tore, pani eje dibe sogottun. Ei jonomottei ma dagana oi gelo thum. Pittimit mabo dukken sodor hi oinei. Maboro taleyegun ek jonome no eje sujibore. Hudu agoj hejana goj, o ma hijeni. Tui nei o ma, age bana to hojpana nijeni. Pittimit mabo dukken sodor hi oinei. Ma borota leyegun ek jonome no eje sujibore. Ikkini, tinandidi sudom sorone, bhante dagittun paccho sil huji mone magibong. Senottei, paccho sil bhante dagittun magi dubattai, bekkunor toppettun hujuli gorongor Joya Chakma dagidi. Joya Chakmare, tinandidi sudom pachan nidi, paccho sil bhante dagittun magi dubattai, hujuli gorongor. Guribar age, poile Mohakarunik Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona janangor. Se porendi bondona janangor sroddheyo porom pujjo Sadhanananda Mahasthobir Bonobhantere ar iyot uposthit pujoniyo bhikkhu songhore. Ami ikke Ponchosil prarthona guribong. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante, jaraṭṭhānāya kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante, jaraṭṭhānāya kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Bhante, saṃsāra vaṭṭa dukkhato mocetu nibbānaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Dutiyampi bhante, mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Tatiyampi bhante, bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Paramitaṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagahaṇaṃ sampuṇṇaṃ. Samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Se punyo guribatte jende ei matro sile protistito ola, sile protistito onai jar manse je tuttun guri pejjo, se onusare punyo lab guriba. Tumi ye dani dan guribar age hakkon Moronanussuti bhabona guribatte joggo olo. Moronanussuti bhabona mane Chakma hodai morono sriti. Tara ma bon jemni muri jeyegoi, amiyo ekdin muri jebong. Te jemonne o ji nadin hono hissu nei no paren, amiyo hono din hono hissu nei no paribong. Siyen mone mone babo. Senotte judiyo ami loukik bhabe porichoy di, ma bap, bei bon, gedi utti porichoy di, hintu prokrito pokke mole mole hissu nei no pare. Ekmatro kormo boi loge jai, senotte kormo boi bondhu, kormo boi gedi, kormo boi attiyo, kormo boi sojon, te jemon muri jeye, amiyo muri jebong. Te jemon harore nei no pare, hissu nei no pare, ekmatro ta kormo loi te jeye. Amiyo harore nei no paribong, hissu nei no paribong, ekmatro kormo loi jabo loge, siyen mone mone babo. Mui ekkan mombatti, mui ekkan juno po, mui olunge belo podokyan, mono bhire age juno polaban. Rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, sadā sotthī bhavantu no. Sadhu, sadhu, sadhu. Sillone. Iyan aro sat dalai sole. Gate te do. Thik age, tumiyo. Ji age. Buddho murti dan, songho dan, ostoporikkar dan, hajar batti dan ebong pebodar uddecche sroddha dan ba tenga dan, ar sei loge poritran sutro soho, pindu dan soho nana bhabe tin dan, ei danani sroddheyo bhante songho dagi ucchore dibatte bekkuno toppettun ju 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 gojei bor magong. Te porologot jeye, te amar jara baji agi, gedi hudummo milinei, tar sinokke mori jeye gedir, tar jodi punyo lagi thaide oi, aro onyo gedi jodi punyo lagi thaide oi, tarayo ami ecche iyot bhikkhu songho mujungot raginei bekkuno udiji sinokke dekke no dekke jidukkun porampola agon, tararo udiji ami ecche je mori jeye gedire punyo bhag dibong. Tumi bekkune ecche ei punyo tomar bhikkhu songho soho bekkune ja ecche dan gora or, ei punyoni tomaro ihokal suk ok, porokal suk ok, bekkuno suk somriddhi kamona gurinei sroddha chitto loi uccharon guribar agedi namo tassa tinbar ho. Poille Buddho murti dan, mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante pūjanatthāya dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Sadhu, sadhu. Sita Devi Chakma uddisse hitatthāya atta parikkaraṃ dānānubhāvena anāgate mayaṃ alāgatassa ñātissa Sita Devi Chakma uddisse parikkaraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi nibbānassa paccayo hotu. Sadhu, sadhu. Ikko pegodaro dije tenga dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya imaṃ Vishwashanti pegodar uddisse taka dānaṃ. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ Vishwashanti pegodar uddisse saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Sadhu, sadhu. Sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena pūjemi. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha bhagavato arahato sammāsambuddhassa imāni cetiyaṃ uddisse dhammaṃ pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi sahassa padīpena buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemiti. Sadhu, sadhu. Saṃsāra kantaro sabba dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ. Sudono peye dega no jeye, agatte duk, jormo ona, buro ona, singhanir mono raja purei no paranar bek dugottun soran pebatte mone aoj guri Trisoron suddho paccho sil goji loi amar ago hale mori je udumor udi seyo punyo dan debo maneyor mongolotte sugotte baledotte dan bhikkhu songhor sikitsar udije tenga dan, hajar batti dan, panayo jinis dan gorilong, jedokkani punyo sompotti bek dugottuno mukto odo. Sadhu, sadhu. De, ebar pani dalo. Pei pei sugi odok, hodok jagattun pani dali dile jen gurinei tol mokkedi nala dijeni dangor sora sora mori jeye gedi perettun idu baja dokkoi agajot madi pittimit je somoyun sappun nakkun jokkogun agon, tarayo ejjeni, tarayo amare onyo jonoreyo jonom buri hai. Jorme jorme murukko manuj, oggini manuj, sadhu, sot manuj, punyoban, gyani, pondit manuj, ama somare ami je egottor odo Bhogoban Buddho bahini gocche dan sil bhabonani kusol punyo gom hamani songhor udije nana babotte daniyo jinijor punyor phole, punyor phole jorme jorme majoni oi pattong, oi pattong, sujjudo danor phole da podugiyuni jorme doine onek somoyot Sommok Sombuddho dega pei mide golaro oi pattong begottun dagi porom pujjo sroddheyo Bonobhante Dokki Orohot Gyanpini, idam me dhanam, idam me silam, idam me punyam, asavakkhaya vaham hotu, nibbanassa pasuttiddharai, jorme jorme kamo trishna, bhobo trishna, ragot pebar hetu utponno ok, ecche amar punyo hamor shoktir darai hono jonomot preto adi, ade hade bhumibasi, akashbasi, brikkobasi, grihorongi, sot debogon, tei tele, ei tele, sei loge sadhubad dinei onumodon guri janilong. Madi pittimit jedok bilon bek dugottun mukto onei amar bekkunor ayu, borno, suk, bol, progga lab gurinei jadi madi nirban labor hetu jugolo. Mayaṃ bhante vipatti paṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkha vināsāya sabbabhaya vināsāya sabbaroga vināsāya sabba antarāya vināsāya sabba upaddava vināsāya sabba amaṅgala vināsāya sabba pāpamāra vināsāya bhave dīghāyu dāyukaṃ cittaṃ uju parittaṃ parittaṃ buddhamaṅgalaṃ siddhiyā sabbadukkha vināsāya sabbabhaya vināsāya sabba upaddava vināsāya bhave dīghāyu dāyukaṃ cittaṃ uju parittaṃ parittaṃ buddhamaṅgalaṃ. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho vipatti roga vināsāya sabba antarāya vināsāya sabba upaddava vināsāya sabba amaṅgala bhave dīghāyu dāyukaṃ cittaṃ uju parittaṃ parittaṃ buddhamaṅgalaṃ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Tassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇā devatā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmā. Sabbe hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbe. Aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā santappāṇabhayato vā nānārogato vā nānā adhigacchanti atha tiṭṭhantu maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbabhayavināsanaṃ sabbalokahitatthāya maṅgalantaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane kalikantāya rattiyā abhikaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekapaṅkāmanasotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sesavā sussa pubbe ca katapuññatā. Kāmesu Etam maṅgala uttama, etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhaya sabba roga sabba antaraya sabba upaddava vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Koroniyo Moitri Sutro. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Sakko ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Tattha ye keci pāṇa bhūtāti tasā vā thāvarā vā anavasesā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Tirok Buddho Sutro. Tirokuddi ciraṃ jīvanto nuyāsi, yesaṃ hetu labhamāsi. Aniccā tādisi natthi hirayena kāyakkhayā. Naṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūraṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petānaṃ pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnaṃ anappakanānaṃ. Hena hotu te jayamaṅgalanti. Tomar hi hobar age ho? Bene udijo mile ekkan sroddhanjoli ba bor magoni. Sei bor magonigan pore sune banitte mui pujoni gorongor. Bekkuno toppettun Nirota Chakma dai, Nirota Chakmare sroddhanjoli pore sune batte pujoni gorongor. Bhogoban Orohot Sommok Sombuddhore ju, porinirban jeye Srabok Buddho Boro Bhantere ju, punno hola thubo oye bego bhante dagire ju, dibarotte tin barotteo Bhogoban Orohot Sommok Sombuddhore ju, porinirban jeye Srabok Buddho Bono Bhantere ju, punno hola thubo oye bego bhante dagireo ju. Rangamatti Murde Sagala Balukhali Unionor Badolsuri adamme mori jeye Sita Devi Changmar dhormo onusthanot tubeye sroddheyo bhante dagi sidu tar porokalor suk bale rakhte adamme paraye ar itto hudummo toppettun ar punno hola tubeye bekkunor toppettun bhante dagi sidu bor magana ar sit purona. Jonmo, jora, bedi, moron olode songsaror ridi sudom. Ei songsarot jonmele ekdin begor mora pore. Onitto songsarot sei ridi sudom mujim tuiyo itto hudum, soy sompotti sari ama bekkunore pele hobor no peye jagat jeyo. Ikke tui hudu agos, henjan agos, hiyoi hoi no pare. O ama aojor nanu, tui 15 June 1944 salot Rangamatti Sodor Upojela Lokkoinne Mon adamot Anando Changma ar Chandni Changma dagi gorot jonom loyo. Ar tui Rangamatti Upojela Badolsuri adamme Ishwar Chandra Changma somare jodon bani Badolsuri adamot porong ecchoj. Jedok din tui baji ele nanan babotte kusola kusol kormo gurinei tor songsar jibon thum gorile. Songsarot jonmele ekdin mori ja pore. Thik sedokke guri tui gelle December major 19 tarik, 2025 Ingreji Sukkurbar jedinot benne madanot 9ta 45 minute-ot ama begore pele no dekke jagat jeyo. Tui jidu thede sa, ar jidu jede sa, tor porohalor jinghanihan suk suk barede boronto ei boran magi di. Jonomotte sari jeye o nanu, etteyo gai, jadeyo gai, loge jai pap punno. Punno dan dena bade tore ar amar dibe hissu nei. Ecche ami bhikkhu songho sidu Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, agas batti dan, ajar batti dan, biccho santi pego dan, nana babotte tenga dan. Pujoniyo bhante dagi sigisatte tenga dan ar siyong dar somotto nana babotte dan tore udije di dilo. Ei danor punno phole ta tui baji thakke nana babotte punno ham, dan, sil, bhabona punno loi tor poro hara jinghaniyan suk bare do. Dhoni mulok nirok lamba jinghani lab gurinei tui jen punno sasonot Buddho ulot jonom loinei Buddho sotto dhormo niti pode adi sari arjo sotto gyan, osto margo gyan lab guri paros paran Buddho dhormo ar songhottun ei boran magi di. Bego sede amai punno holat tui bekkuno suk santi nirok ar nirban laber hetu Buddho dhormo songhottun ei boran magir. Pittimi bek porambola sugi odo, bek dugottun soron pado. Pur 27 December 2025 Ingreji, 2569 Buddho bojor, Sonibar. Jaga CST Headman Network, Rangamatte Sodor, Rangamatte. Bormagana, porohalo jeyegoi itto pudun, ar punno hola tubeye bek punno goriyon. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Bhante songhottun ami dul dul Buddho hodani sunibong. Senotte hakkonye somoyanot Onuttor Punnokhetro Bhikkhu Songhore hakkonye somoyan sini dhormo hodani lobiye dibatte bekkunore hottattun dibarotte dibarotte ju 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 gojei bormagongor. Bhante Sri Buddho Vihar Odhyokko Priyantissa Bhante ore mo pokkottun hojoli, toma pokkottun prarthona guri dong. Aro yo ju ju bondona janangor. Uposthit punnarthi dayok dayika lokkun, ei je Bhagavato Gyaninir hito suk mongol kamonai tao di je ei punyo onusthanot jai jokkol gojje, Buddho murti dan, osto poriskar dan, pindo dan, paniyo dan, biswo santi degera udije tenga dan, punno het bhikkhu songhor rogor muktitte chikitsa tohobilot ortho ba tenga dan, jedokkani dan karjo sompadon gora olo, ei danor phol Bhagavato Gyatinibo tenei sugi o sodgoti lab gorok, ei moitri kamona gorongor. Ar aito dekka dekki jidukkun poranbola agon, Buddho sason rokkakari, biswasi, riddhiman, debonagor jokkobor, Deboraj Indro, Mahabrahma, Saridikpal debogon somotto, jidukkun dharmik debonagor jokkobor agon, tarayo ei punyo sompotti lab gurinei sugi odok, Buddho sason rokka gorodok, tomareyo abot bibot, ontorai upodrob rokka gottok, unnoti ode sob dik sahajjo gorodok, ei moitri kamona gorongor. Ar tomaro ei punyo darai jorme jormantore jedok bilum nirban debar parami poripunno noi, sedok bilum porjonto ei punyo darai dhoni hule, raja hule, sreshti hule, protirup dejot jonmo dan gurinei, dan sil bhabona di punyo kormo sompadon gurinei, punyo parami todin guro guri jai gurinei, hono ekko sommok sombuddho dorson lab gurinei guri, durlob mani nami lab gurinei, orohotto margo phole protistito oinei oi, bekkuno nirban debar hetu utponno ok, ei dol baledi kamona guri didong. Punyoboti dayok dayika lokkun, Moronanusmriti gathar moddhe agede, দিনে দিনে আয়ু ক্ষয়, যেতে হবে যমালয়, মৃত্যু কারো বশে নয়, করো স্মৃতি মরণ। Te iyanot ei hodagan judi gyan juge gobir guri judi sinte gurile, te onittoan hijeni siyan olode dorson guri pare. Ami je jormini, jormo onar por hoite kromannoye olode ami gome judi Buddho gyan judi pei sele, sodai olode ami mrittur dorbaror dike dhabito. Orthat jorminede hoite ami mrittu ag porjonto sodai amra sob somoi olode mrittur pothojatri. Te senotte Buddho hoide dine dine ayu hoi. Amar je hi hoide ayu lab gocche, se ayuan din din ei je hi hoide ret jar, din jar. Eibare satta jar, maj jar, bojor jar. Ini ini olode dinun amar jerokkon bari jadon, ar olode ayuan jerokkon olode amar homi jadon. Senotte hoyede dine dine ayu hoi, jete hobe jomaloi. মৃত্যু কারো বশে নয়, করো স্মৃতি মরণ। Moron, moron jinissan hono boide noi, sthir noi, kromagoto jibo jogodot ja prani agon, sigunore mrittuane ekdin gras goredi, ekdin bekkunottun olode muri ja porebo. Ikko ragal guru soranye je nahi madottun langedottun gurugunore somoyere bajje mari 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 urot diya loi. Ei Bhogoban Buddho yo hoyede, ei jibo jogodot ami je jonmo dharon gocche, nanakkan bedi oinei hoi, bedi nana dokke oinei hide, bedi utponno oinei hoi, se bediyano guru soranye gotte nai, gurugunore bajje bajje urot diya loi. Ei amar nana prokar ei iyanot 32 prokar osuchi podartho age, Buddho ei iyanot hoye. Se jinissani ekkan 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 guri tiyanot judi sot jog gurile 96 prokar rog age. Ei se rogani ekkan noi, ekkan rog, je hono ekkan roge dhorinei mrittur dorbarot tare olode posire goi. Taroi tara ei gotai kalogoto giyanibo ei tar uddesye tumi ei punyo onusthan guri doi, punyo ayojon gora oye. Se upasika oye, jorai jirno oinei oi, orthat heyegan tar puron oi jeyegoi, heyeganot tar soriranot bedi utponno oye, toile mon chitto bote para sot hono olode jaga nei, poribesh olode nei, tar karone olode te mrittu boron gotte baddho oye. Te Bhogoban Buddho aro hoyede Moronanusmriti sarbotar moddhe jiyot ganar moddhe pa jai. Ma bap bei bondhu je ikke amare hoto hoj paron, amar jekke hissu noi, hoto doye meye gotton. Morinei jedi ami sorol guri puri thebong, aro jotton manjottun sekke hi thebong. Gini amare den nak dibedi soba salot neje, puri batte gaj pureba diba agun baje. Puri jabo goi poja hilegan, oi jabo goi se, noi pobakkoi ei hiyanore gadot madi jabe. Ama sinno ar age dan noi, ami jekke ni, iyeni sele gome dage, i goye niye se. Hub juge hebar amare hebak siyare, higire hei pori hebak dori mattore. O mon, hissu no hobe ja, bek sari theda. Itto hudum ghor songsar, bekkani sigon gori theda. Hono hissu jeno noi, ama somare guri, bana jebo pap punyo, gele goi muri. Ei gathagun jara side goron, jara sinde goron, tara songsaror proti boi utponno oi. Boi hi? Ek olode sotru bayor boi. Mui judi ohormo gorong, pap kajjo judi sompadon gorong, ei hoda monedi, ei hormo ane tara dugot pele goi. Tara sen sinde gurinei tara dhormomoy jibon japon guribar olode chesta goron. Baji thagode odo itto hudummo loi doye meye, je doye meye loi hono prokare ei hudummo pare gele goi amar abeg udure udi, hojpana udure udi, ar gunani amattun bar bar, bar bar kilo udi udi, agun batte dui duro dokke guri, nitto dume dume amare dukko degi. Te duk dileyo guribar hissu nei, hono hissu upayo nei, somoy ele jar hobe te notun mora pore. Manuj muri gelegoi itto hudummo soy sompotti, dhon sompot, man somman, iyeni hissu neje no pare. Je jotoi uccho podobi, uccho sikkito ok na keno, muri gelegoi gedi hudummoi hoito tare sritisaron guribak, tolona umuk elo sumuk elo, manjore upohar gocche. Seni loi sigine 7 tarik guri ar ses dinot se loi seni thum obo. Gedi hudummo mar huredi, babor huredi, jotoi geni guni thadok, dhon sompotti loi tara hoide bor puri thok. Sei gedi hudummo sobe matro soba sal song pari dibakkoi, se poredi ar no debo. Ar nijor joto dhon sompotti thok, se dhon sompotti ani jidinne nijettan hanana helana bondo obo, se dhon sompottitun nije sidinne bicchinno. Ei je Buddho hiyede, hono hissu jebo noi, ama somare guri, bana pap punyo muri gele jebo goi loge guri. Orthat olode ami baji thagode joto kusol kormo guri, gom hamani guri, manobik hamani guri, se hamani loi je phol oi, seni loi amar moronor phol loge guri jebo. Bad baki olode bekkani olode puri jebo. Te senotte ecche ei onusthanot hubeye punnarthi dayok dayikagottun tomare mui hojoli guri ei jogodot baji thobar sele amar olode bohumukhী sikkha lagibo, ekaroni sikkha lagibo, iyen olode obossoi obossoi olode lagibo. Ikko ja tigi thebatte jene je tar bhobissot unnoti sribriddhi obatte jene je Mongol Sutro Buddho hoye, sastro gyan, silpo bidya, bortoman bigyan, technology je udbhabon gori, gobesona gotton, udbhabon gotton, se loge nijore ham milenei olode amar sikke grohon gora poribo, bohumukhi olode sastro diye, silpo bidya olode amar olode parodorshi obo poribo. Tasara onyo ekkan hono ju nei. Te ar olode hi, amar iyani jatigoto bhabe dole dale amar song tha poribo. Song thana ortho ei noi je soman soman, hi hoide, tuiyo moloi soman obo, tuiyo toloi soman obo, siyen noi. Ekota, hodadi ekota, hamedi ekota, sinte bhabona loi ekota, khoma ebong moitri, doye, sohonsilota. Ei jinissani ragenei rage nijo poribar sodossogun loi, nijor ghoror sero pala adamye parayun loi, goda ekkan aro ekkan adam loi, ingiri dejot. Ja ami je hoyekko guri Changma ba Buddho jati onnanno somproday agon, bekkuno amar olode sedokke gom sinte bhabona gora poribo, gom gom sinte bhabona guri guri gom hamani unnoti sribriddhi oi hamani olode guri ja poribo goi. Te iyeni judi guri jei pari di oi, ami nijore judi unnoti sribriddhi judi guri pari di oi, sokkene ami bibol guri ei songsarot nang bajenei ami baji thei paribong. Ar judi gom punyo kormo judi sompadon guri pari di oi, morar poro amar hono sinte bhabona no thebo. Buddhor dhormor olode hi porokal bisses gorana ba punojonmo bar bar ona trishna hoi no oi porjonto mohapurushune je hodani hoi jeyon, jara gyani manuj, pondit manuj, nijore okkunno ragei paron, soda gyan juge bichoron guri paron, sigune baji thagodeyo gom gom ham gurinei nijor unnoti, poror unnoti sedokke ham guri paron, ebong mori gelegoyo tara gunogan sero pala attiyo sojon mane bahini guri guri gunogan gei gei than. Te sigun mori gelegoi sugoti, sotgoti ebong monusyo rupot ele sugoti, ei olode tara uccho Buddhoyo olode lab guri paron. Te ama dhormoanot ikko age ihokan, aro ikko olode porokan. Te ihokanot bajileyo amar hingiri bajibong, dole dale sinte bhabona gurinei nijore advance gora poribo, nijore egiye neja poribo. Moronor por olode ei pattibo jinis adot gurinei ami hissu ni nw paribong. Hali ade ecche, hali ade jebongoi. Hi hoide, ses mane rittuano mane guri dibe, hissu hono loge guri eje nw pare, didinne nije sakkanana telana bondo obo. Ei pattibo jinisso sompurno bicchinno. Te mone manjor loge guri jai olode ekmatro pap ar punyo. Ei se gom hamani guri guri, gom sintani guri guri, gom gom hodani hoi hoi ami olode punyo kormo sompadon gora poribo, gom ham gora poribo, se punyo kormoyo bhobissot amare sugoti sotgoti gorebo, punyo haroni jai sukkol oi purele, sokkene mohapurush uddhar sotgoti lab oinei dugottun mukto obar se duan olode hadibo. Hintu iyen ole ekkan bisoy sinte guribar agede hi, dhoni ole bile te eboja sugi, din mane te huji loi tarabbo guri age siyen noi. Dhoni oleyo manosik duk, saririk duk, Buro pore, bediye pore, sej porjaye mora pore, opriyo songjog, priyo biyog. Protteki jinissan loi thaono hona, punyo biye jinissan loi egottor ono, egottor ona. Ar olode manujore mani asa pure no parana. Gorib ole tar dhon sompotti obab dukkan thai, majon ole ei dukkan thai. Gorib ole je dukkan, majon ero se dukkan, je jonmo jora bedi moronor odi. Ei somotte Buddho yo rajprasad thik gurinei guri, te kotor 100 bojor dhyan sadhona guri gurui, te mukti pottan onneson gojje, mukti pottan te suk peye, debomaniyo hito suk mongol otte, te dhormo prochar guri jeye, sotorajyo sottor dhormo. Ate senotte punnarthi dayok dayikalukkun, ami jara baji agi, dole dale baji jebar ami chesta guribong. Hingse bijum berale ei jinissani ami no gurinei, inguri doloboddo bhabe thenei, ekota loi thenei, dhormo ebong olode samajik unnoyon oide se babotte ami sinte bhabona guribong, ham guribong, ar bobissotedi jonmo jora bedi moron otikrom gurinei guri jate ami dugottun, ek dugottun hala guri pari. Edokke oi mono chittore angul dagene, gyanore angul guri dagene, sedokke guri olode ami solibar piribar olode chesta guribong. Ei bojoriyan olode ei je duriye punnarthi dayok dayika idu mui bar bar olode gorongor. Jara sigon sagon kosi kacha tomar putro konna agon, nadi agon, sigunore dhormiyo sikka dole dale dibar chesta guriba, bana pora legar sikka, sen loi no obo, pora legar sikka, academic sikka pasapasi dhormiyo sikka nu olode tomar olode diya puribo. Ar nijeyo se loge olode ekka ekka anya olode singiri dole dale obbes gora puribo. Te ei niyome tumi soli parile obossoi amar bobissot dinani dol obo, suk ebo, santi obossoi olode ama idu apna apni bhabe dhora puribo. Te senotte gini gone hoyonde, jar bile bortoman dol, bortoman kormokando dol, bobissot bile future obossoi tar olode dol oi thai, na gom jinise tare olode wait gore, orthat olode bacche thai. Te senotte ami bekkune gom sinte guribong, gom ham guribong, ar olode gom gom hoda batta hobong. Enokke hojoli ragene rage, lamba hoda no hone, bari guri hoda bolung. Buddho Dhormo Songhore juju bondona, Rajguru Bhantere juju bondona, Porom Pujjo Bono Bhantere juju bondona, Onuttor Punyokhet Bhikkhu Songho, Binoy Bhante promukho, Onuttor Bhikkhu Songhore bondona, punnarthi dayok dayikalukkun tomare ashirbad, bhalo bhalo diya dibo, ei punyo phol dinei te sugi ok, sugi ok, sugi ok, enukke moitri kamona gurinei hodan iyot loi thum guri dilung. Buddho Jyoti Mahathero Bhantere bondona janang, sei loge pujoniyo bhikkhu songho, songho hemot, Bhagabanottun moitri koruna mudita upekka sukho se Prabhu Bihar Bari Bini Bek Bunitte, otariyo otariyo mongol bari kamona gorong. Bhogoban Buddhor hoda olode hi? Kincu pavasako mitthaṃ, kincu mitthaṃ sake ghare, kincu mitthaṃ atthajātānaṃ, kincu mitthaṃ paralokagge. Te er moddhe Buddho hotte aro, satto mitthaṃ pavasato, natha mitthaṃ sake ghare, sahāya atthajātānaṃ, mitthaṃ hoti punappunaṃ, attānaṃ katā puññatti puññāni, mitthaṃ hoti paralokaṃ. Bidde olode porobhagotte bondhu ba soman. Ekta hotte hi? Porobhagot olode bidde soman, mabo soman olode nijo gorot. Lagede oktot somar pana, lagede oktot bile bol panagan, tugut tugut somar siyan. Ar nije gojje punyogani somar olode porobhagot. Te muri jiyegi dibo sibe tomar ma elo, aro adi sibe tomar ekko bondhu somajje. Nijo gorot olode begottun dangor somajje olode ma bo. Porobhagot gele somajje olode biddegan. Ar lagede oktot judi manye bol donne oi, se bol panagan olode direct somar, ar porobhagotte olode punyogani olode amar ajol somar. Iyen olode Buddho hoi. Te er moddhe judi ami degi di oi, ei somajjere, ei je mabo je somar, ei mabore pujo gorana, bondona gorana, tare gome dale sana. Iyen olode punyor ham. Te Buddho aro hotte hi, "Sukho natthi uta loke, atha patthi uta sukha, sukho samanyata loke, atha brahmanyata sukhati." Ei je ma jodi bhokti gurile omohodo suk oi, te sukho natthi uta, atha patthi uta sukha. Aro bap jodi bhokti gorode oi, bap bhokti gurile suk oi. Tar poredi sukho samanyata loke, jodi bhikkhu sromon sadhu sannyasinore jodi tumi bhokti gorode oi suk, atha brahmanyata sukhati, ar sittun jodi jara brahmotto, arahat, bisuddho oi jeyon, tarare bhokti guri parile do ar hoda nei. Ei babotte hoide ei sukkani oi. Te ecche tumi ei je bidire je, Dangubi Sita Devi tomar aro ma elo, baji thagonde, aja gorong tumi tare sedokke gurine seyo, bhokti gojjo, sroddha gojjo, ebong mori janar porediyo ecche tare kritoggota sigar gurine guri bhikkhu songho pang guri ani ani tar ugure je punyo bile dor, punyo dor, ei punyo dinei tomar ei posabar je daitto, se posabar daitto ani tumi palon goro. Te edokke gurinei aro jara ma bap baji agon, se baji thiye ma bappunore jene posabagune gome dale san, gome dale bhokti goron, gome dale rokkona bekkon goron, habore, subore, bade, paniye, bek hisebe jate seba, somman, sroddha goron para. Ma babore jodi seba, sroddha, somman gorile, sei posabagunor olode ashirbad oi. Karon Brahmati mata pitaru pubbachariyati guccare ahuniyasa puttanam pajayam kampaha. Magun olode, bapun olode tara Brahma dokken, Ishwar Bhogoban dokken, ma bapun olode tara adi guru, adi sikkok. Ei adi guru, adi sikkok Brahma dokke ma babore je posabai bhokti guribak, sroddha guribak, somman guribak, sei sroddha somman gojje posabagune ahuniyasa puttanam pajaya anukampaha. Tara olode sei ma bapunottun onukompa lab goron, ashirbad lab goron. Te ei ashirbade olode posabagunor jibon olode dol oi, jog joggi oi, potpotti oi, unnoto bobissot oi, tara olode nirapod jibon japon gotte sokkom on. Ei hoda honi hoi ar lamba sugoro no guri, pancho ononto gunore bondona guri dinedi, sroddheyo Borbadi Sumotto pujoniyo bhikkhu songhore bondona guri dinedi, tumi Sumotto bek pora sumongol bani hamona guri dinei, mo ekka bahoda ikku guri dilo. Ei onusthan edokkon dhuri siyelai bhabona guri arai, dan guri arai, Buddho ja ja puji, jenne bhakto, nijo nijo bhakto. Ebong tomar ekkana somoyor moddhe dijon moddhe hoi gelakkoi, nigi bhei hoyekkan hoda hobor, Tothagoto somosto Buddho, tar prosarito dhormo banije pherije songhore idu tuli bondona janai, Buddho lagom hobe, jara lagom tumi ja hoda suni, hariya ja bodla dhormo ami tumi je joddur pari janibar, bujibar, paribar chesta gori. Amar toro bekkunor porom pujjo Bhogoban Buddho idu tuli bondona janangor. Nang biarot ekki punno probitro songho, tara proti kritoggota, sadhubad, ar tumi jara kormo accho se, adonne parani birinei, pujjo khetre punyo bhagbe icchu, sil dane bhabona guri dan guri jara punyo olo, te bhante guri jara punyo hocche, ek punyo ane te jate sugi oi, ei bor magi dong. Ekkan unuroji, to sire hoyong, te piri piri na hono. Tar jibon sombonde hissu hobor no pai. Tar ma honna, bap honna, hi hoda, hi buddhi, ei hoje. Eo, ekko, ei je ami ekko somajot ecchi, tumiyo attiyo swajon hole bekkun eccho. Hi hijebe ejadi? Tumi hi hijebe eccho? Ami hi hijebe ecchi? Buddho je hoye, sei na hi hijebe? Tumi manuj hijebe je pabo, sei na hi hijebe? Tumi paiba hi? Ma, je je thakki, debe, ta dhormo porijon ja poribo. Iyen toma bhabana, ije, Buddho hote, jot jeba, sot je gini guriba. Hi hi? Ei jemon, negotte, matte, potte, jinte, adame, parette, hosto gocche, duk gocche, muri jeinei, hi oi no ola. Ekmatro olode ta kormo bhog. Te jemon hissu nei no pare, ami hissu nei no paribong. Iyen judi Toma monot dagi tuli parode oi, dagi dagi parode oi, Changma je hoi, Bojong Andolon tara honde, Changma hi honde, ei anot Google Map-e batta hotte. Ami tumi jodi ei morona Google Map thage jodi batta jodi goro, se jodi morona ama monot judi rage pari, morono sidiyan judi rage pari, pali pari, tale ama tomar darai gom ham obo, gom hoda obo, gom sinde obo. Ei somoy Buddhor adorsho loi, Buddho ijebe ei jana. Te social maddhome ei hobor peye. Te more 3 din age, 3 din age phone gocche, hoide bhante, ekkana ghorot ekkan somadhan gori. Bana ekku hi, hon pate na kare guru, hi suji bana phone gorlo, hi somadhan goribo holo, hissu no holo. Te si hotte samajik kaam hotte. Te amare ole ekka ratno gocche de, somadhan pate na ani, ma, pujo gori do bhante do tui, pele no de. Te dega jai de, ta hoda lagi na. Jemni family habar ham no hole to, ja pare, nije gotton, oba nije gotton. Ebong te jibonot degede guri, tar mane, haro dhoronor ekkan hodom hoda hon. Jodi sini ekkan kam gun. Gun mane, se ekkan punyo. Hintu aro ekkan iye olode hi, ei manuj hone hokke hudu opode obade gome edu hi morono thik thik age. Hintu ta gorana ekkore je dole oye, hitte? Te amare hoda diyon, ami kado nai goi, se muhurte hara hara bole, orthat kichu de noi, jadi elo, te pande ore yu, ije gora yu, jadi elo, eri, sil lola utsorgo, bana dida, utsorgo gora gori dida, ba jona mata, onyo hono sutro noi, ba sutro, sutro. Ei sutro hoda hoda, 15 na kagi poye, juri. Jodi, ei ekkan, tar ekkan mane subo ekkan punyor ekkan lokkon age. Se senotte ami jibe jotokkon bacche, jotokkon pare, hoda, ham, sastro dol gora puribo, tar mane dhormo mane ami bacche, dhormo ar jodi gora puribo, tar mane dhormo thik bai, dhormo thik mane dan gora puribo, dhormo thik, sil pala dhormo thik, bhabona gorana, se mane dhormo thik, ma mane babare, adore bebere, dole dale se mane dhormo thik. Tar mane ete opor proti hingsa relation na uri, etu pare, bei mane jodi thara, atma jodi gori sori thara, sugo jodi hingsa gori thara, se bhabe thele, jodi se manujor jibon, ebar te dole, porokal te yu dole, te mara lage, tumi Buddhor mote, ebar chesta goccho, sene mara bap bappu, mane hana hokke mane kinne, ekdin muri jabo, muri gele ekdin muri paribo, ekmatro amar kormo oi jabo, ei jone jetu pare, samortho onusare dan guriba, hintu sini samortho hoda, sini ala guribo, seta olode bhabona guribar chesta guriba, dhormo hoda guribar chesta guriba, dhormo boi guribar chesta guriba, eke oporor proti lab pabibar doganot, hote hote ei gari bodol, sei nana dhoronor somalosona, hingse, research, ei somosto hoda mane jetu pare, je ami hono ekko muri kinne, mone hijeni no maribo, ei somosto se boi poriba. Jodi hono na pare, ami hono pare gom hoda hoi, gom sinde gore, hamu, ei je hoi poriba, hono na, ei gore, umuk gore, umuk gore, sinde gore hoi no, te ami je hono ta gele, hoda sinde gele, hoda gele hi gori? Hi gori? O, ta hoda gele sinde gele, no de, hintu gom jinis gele, sen ami agibar lobar chesta. Thik sebhabe, hono jara jodi gom, bojong hoda jodi suni thago, bojong jodi jene ho, esok phele ho. Hitte, se jodi aho, nije tumi senot hoda bojong bhagidar obo, ebong oporore senot bhagidar obo. Te bhagidar gora mane nije pabo, pabor bhagi, opore pabor bhagi. Opor dike, gom hoda jodi ami thago, gom, ei uddesho ba gom ham gotton, dole solbar ham, ei jodi ami thago de, kolona jodi sobat sobat jodi, bodhi jodi, bodhi dan jodi, bodhi dan jodi, ta mane dole thara, ta dole thara, ta muk dole thara, ta se ami thago de, dole se, dole tuli nei, ar bodhi mane, ei somoy do ham guri, gom ham guri, jodi gom ham guri, gom ham guri, ei somoy punyo, ei somoy punyo dara, ihohal suk oi, porohal suk oi. Tar mane, aro to jang guri, je punyo je, aro ko mati elo, motamoti mohasonghodan kar koi gelo, je obossoi hobri de, tar punyo oi, mone goro de, jemni dega jai, tar mati, negotte, o, je, gom ham gocchi, ei je hor, je se ta adorsho, umiyo, adorsho jate duri rakha se bar, manjore bodom hoda no hone, manjore dun no lage, ei adorsho jate sori ba te ora, se baba jate dhormo mane kajore mane kare pale para, ar ei guri buddhi, Ekka pagla pagla guri ekka chesta guri. Te diba tumi bekkune chesta gore, pagla pagla guri ekka chesta guri. Te jao, gotike gotike tumi bhabona te, kichu soka nei, sinno nei, ta guri nei. Bhabona guri jana punyo olo, ebare na punyo hoiche, ei punyo le hono kane jodi dugo, ene kichu je obosta hor, ebong obosta guri jebe, tarpore unnoyon hote paro na, hono kane jodi dugo, tumi kaje, tomar ke punyo pap le suge, pap tare, pap purono, suge tomar pap tumi paro, ar tumi jara ei punyo gora ekku, sohojogita gora ekku, tomar hocche hono agon karon thakle, bekkani karon nei, bekkani nirapod je tomar jingen ba guri paro, je pap tubo, kor pap tubo, ei punyo ekku bekkani koron, punyo koron, thik age paro, se loge amar moddhe maramari gun hoi ba bandi je ba bari je hoi, bekkuno koron moddhe hoi, bekkuno sotto jinissan gom je tini, jate ei ekota motor thene, sotto loi thene je, gom thene jate ei amar parte satra santi firi jok, goda amar obosta ha, goda amar santi firi jok, goda biswo santi firi jok, ebong tomar kicchu nibak thene, kicchu invest koron mukto holo, mukto holo mane, badi kodai, iyo, jai Hindu. Ekku, sugi odo, ami, ekkune, sugi odo, sugi odo. Sadhu, sadhu, sadhu. Pittimit ma bo dukken sodor hi oine. Ma bo rota leyegun ek jonome no eje sujibore. Hudu agoj hejan agoj o ma hijeni. Tui nei o ma, age bana to hoj bana nijeni. Pittimit ma bo dukken sodor hi oine. Ma bo rota leyegun ek jonome no eje sujibore. Jormo oyo June majo 13 tarik 1944 salot, pele gele amare December 19 tarik 2025 salot. Bego sigon pobo Shashi Kumar nijo gorot. Uju surum monandoi tore bege hoj pan. Shakuntala ma hole bege sinon. Sita Devi to nijinangan. Jorme jorme to sanyen ma pedong poro halo. Magongor ei boran tottun o ma purinei to ditengor. Pittimit ma bo dukken sodor hi oine. Ma bo rota leyegun ek jonome no eje sujibore. Tenge janguri uli dagidi, hodok gum nejeyo. Hebar doro pele ma, nijei no henei habeyo. Dutiyampi Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, parittiyānaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho, saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, parittiyānaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante, bhante. Dutiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇa saha pañcasīlaṃ anukaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi tisaraṇagahanaṃ sampuṇṇaṃ. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vināsāya sabba antarāya, vināsāya sabba upaddava, sabba upaddava vināsāya bhave dirghāyu. Poritran sutro sunibatte prarthona gorila, sei prarthona onujayi bhikkhu songho hoi dibak, tumi sroddha gourob ekagrota chitto loi sei sutro an sunibar chesta goriba. Ei prottek sutro sej ole sutro sunine je punno oi, siyen tinbar sadhubad dinedi punnoan onumodon guri loyo. Samantā cakkavāḷesu parittā dhammassavanakālo ayaṃ bhaddantāti. Namo tassa bhagavato bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇetvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Nānantarāyato vā nānaupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Yaṃ maṅgalaṃ dadassayi mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā upaddavā vinassantu etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Bhumi sutro. Indā devī upāvāde evamādi guṇopetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Rakkhantu gandhabbena rakkhantu, pubbadisena rakkhantu, aggidisena rakkhantu, dakkhiṇadisena rakkhantu, naiṛtidisena rakkhantu, vasarataṃ rakkhantu devatā. Imaṃ bhūmiṃ parittassānubhāvena, imasmiṃ tumhākaṃ loke, imasmiṃ tumhākaṃ sarīre, ye keci rogā, ye keci sabba dukkhā sabba bhayā, sabba rogā sabba antarāyā sabba upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sabba devatā sabba buddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nātho hitāya sabba pāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyasambudhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ. Yāni katvāna labhanti padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Bojjhaṅga parittaṃ. Saṃsāre saṃsayamaṅgalanti. Siboli parittaṃ. Pūrentaṃ pāramī sabbā sabbe paccekānañca. Muluk muluk paccho sutro hoi dinei tomar jodokkani punyo olo, ei punyor dara tomar ihokale suk ok, porokale suk ok, bekkuno nirban sompotti lab ok hone hoi, poritran sutro hoi dinei uttom guri dilo. Kormo ebong kormo pholore bicches gurinei tinbar namo tassa ho. Pani dalo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattagaraṃ. Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappatu. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā ciraṃ rakkhantu amhākañca parañcāti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, rogāsamatā suvaṇṇatā sussaratā susaṇṭhānaṃ surūpatā atthipāsā parivārā labheyyaṃ jāti jātiyaṃ. Devā vassantu kālena sassasampatti paccayo hotu. Idaṃ me sīlaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ. Bhava bhave vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā. Idāni kusalakammāni tumhe jānatha vasundharī mahāpaṭhavī sakkhī hotu. Nibbānassa paccayo hotūti. Sādhu, sādhu, sādhu. Nibbanassa paccayo hotu. Ei danor phole jorme jorme Buddhor gyan, dhormor gyan, dhormo songho, Aryo Arjo sotto gyan, otikto somutpad niti gyan, asokkoy gyan, udoyo, udoyo. Pittimit mabo dukken sodor hi oine, mabor taleyegun ek jonome no eje sujibore. Hudu agoj hejan agoj o ma hijeni, tui nei o ma, age bana to hojpana nijeni. Pittimit mabo dukken sodor hi oine, mabor taleyegun ek jonome no eje sujibore.